Bonjour, dans cette petite vidéo, nous allons voir comment installer le plugin GEMINK, qui est initialement dédié au logiciel GIMP, mais il existe un plugin pour Affinity Photo ou Photoshop. Donc ce plugin permet de modifier vos photos avec énormément de possibilités et de pinceaux. Donc, par exemple, j'ai fait 2-3 tests, votre crayon, en bokeh, des structures sur le visage, genre peinture à l'huile. Vous allez voir, c'est très rapide. Et un autre bokeh, on pourra changer les couleurs. Donc, j'ai choisi cette photo-là. On va dans un premier temps voir comment installer notre plugin et comment aller le télécharger. Donc, pour aller le télécharger, vous allez sur votre navigateur. Vous allez sur le site gemink.eu. Je vais mettre le lien dans la description. Vous allez dans télécharger ici dans les menus ou ici sur le bouton. Donc le premier plugin à télécharger, il est pour GIMP, donc ne le téléchargez pas, ça ne servira à rien et ne fonctionnera pas sur Affinity Photo. Vous descendez vers le milieu de la page et ici vous avez bien le plugin pour Photoshop, Affinity Photo entre autres. Vous téléchargez le zip sur votre disque dur, vous le dézippez, désarchivez, à l'endroit où vous le souhaitez. Retenez bien l'endroit parce qu'il va nous falloir pour installer le plugin sur Affinity Photo. Une fois que vous avez téléchargé et dézippé votre plugin, on retourne sur Affinity Photo. Je vous rappelle que pour installer un plugin, il suffit d'aller dans Édition, Préférences, Modules, et ici vous allez dans Addition, et vous allez à l'endroit où vous avez téléchargé et dézippé votre plugin GEMINK. Donc moi je l'ai mis dans un répertoire Affinity Photo. Je double-clique sur GEMINK, et c'est tout ce que vous avez à faire. N'ouvrez pas ce répertoire-là, vous sélectionnez simplement le dossier. Une fois que c'est sélectionné, vous avez ici Affinity Photo qui a rajouté le chemin vers le plugin. Donc je ne vais pas le rajouter puisque je l'ai déjà mis. Hop, on supprime, voilà, je l'ai déjà mis sur Affinity Photo. Une fois que vous avez installé votre plugin, le logiciel Affinity Photo va redémarrer pour prendre en charge ce plugin. Une fois qu'il a redémarré, vous réouvrez votre photo, vous sélectionnez bien votre photo. Alors dupliquez votre photo car GEMINK est destructif. Donc une fois qu'il aura modifié votre photo d'origine sera transformée et il n'y aura pas moyen de revenir dessus. Donc pour faire dupliquer un calque, une photo, on fait CTRL-J, donc il a bien dupliqué, ou alors sur la photo d'origine, bouton droit de la souris, dupliquer. Donc je sélectionne bien mon calque de la photo dupliquée, je vais dans Filtre, Module, et GEMINK a bien été rajouté. Donc vous avez deux possibilités, il faut bien choisir la première, GEMINK Qt, puisque la seconde va ouvrir GEMINK, mais ne va pas l'intégrer dans Affinity Photo. Donc on clique ici, sur le premier choix, et il va nous ouvrir GEMINK. Donc là j'ai déjà, dans mes favoris, j'ai déjà rajouté quelques filtres intéressants, et vous avez multitude de filtres. Les bokeh par exemple, comme je vous ai montré tout à l'heure. Vraiment vous avez un choix immense, et pour chaque pinceau ou chaque transformation, vous avez sur la droite la possibilité de modifier entièrement la taille du pinceau et les couleurs, la luminosité, la lumière éventuellement. Enfin, vous avez vraiment énormément de choses à faire. Donc je reviens dans mes favoris. Donc là j'avais le bokeh que je vous ai montré tout à l'heure. Donc vous avez deux possibilités de couleurs. Un pour les petits flares là, et le deuxième pour l'ambiance générale de la photo. Donc ici je l'avais mis en bleu, on va le remettre en rouge. Voilà. Vous voyez que l'ensemble va être modifié. Pareil pour ce pinceau-là. Alors ce pinceau-là est intéressant puisque vous avez le choix en plus de la forme du pinceau qui s'affiche ici, en haut à gauche. Vous voyez, si j'agrandis, on a bien, vous allez voir la forme du pinceau
On a bien des ellipses, et vous pouvez changer la forme de ce pinceau-là à volonté avec d'autres modifications. Donc je ne vais pas m'attarder plus longtemps sur les réglages, c'est pas le but. C'est vraiment pour vous montrer comment installer et comment utiliser Gmink dans Affinity Photo. Et vous avez ici un truc intéressant qui m'avait déjà été demandé, c'est le filtre ou le calque Polaroid, donc il transforme votre photo en photo Polaroid. L'arrière va être transparent. Vous pouvez modifier l'angle de la photo pour la positionner sur un album par exemple. Okay. Une fois que vous avez fini vos réglages, vous allez en bas à droite et vous cliquez sur OK. Le logiciel va faire son travail et va ouvrir à nouveau Affinity Photo avec un PNG, puisque le filtre Polaroid crée un PNG et va pas rajouter la modification sur la photo. Donc là j'annule. En revanche, on va retourner dans Gmink pour faire un autre test sur la photo. Il n'y a vraiment que sur Polaroid où il va créer une nouvelle image. Donc là je viens ici, je ne vais pas faire de réglage, hein, c'est juste pour vous montrer. OK, et il va travailler sur la photo et il va l'intégrer directement dans Affinity Photo lorsqu'il aura fini son petit travail. Alors là j'ai fait une erreur parce que j'ai dû laisser les deux cochers, les deux calques cochés. On va recommencer. On va faire des flares plutôt. Des bokeh. OK. Et voilà. Donc il a bien modifié votre calque avec les corrections que vous avez faites dans Gmink. Voilà pour cette petite vidéo. Merci de l'avoir suivi. À très bientôt.